Hello sopite ho, welcome back to another video. Tunin Red Disaster kiti film khat ana sei kit u hite. A film hung kipat pat chun railway station a hin mipa khat in achate chu train a tohpi dingin ahin pui e. Achanu aneonu chu asei chel thim in apa thu hi angai behseh pon ahi. Hiti chun ahung toudoh uvin pam lang chun mi atehset jengin ahi. Hiti chun mipi hoa kon chun virus nasatah khat hi akisei minthang kei e. Hiche virus chu ganhing chunga chu ahi, adeh a ganhing neocha cha ho, jucha ho chunga chu nom dehset ahi. Hiti chun hiche mipa jong chu amin ahung kihe in, amin chu Suk akiti. Chuin train chu akipatdoh got tan ahile, hiche pettah chun train khat hi ahung lhai e. Hiche chu amu phat u chun train staff ho chu alung adong lheh jenge. Ajeh chu pung 2 sunga hi train hung lou dinga kisei ahi. Ahinla emergency a hung khat tou hinte atiuvin amahon jong akholtoh dingin akum lhauvin hiche train lang chu agadel uve. Hitia agakhol le nauva chun compartment khat na hin thisan ava chet chut jenge. Amaho jong ati ajauvin alung adong lheh jengin chujeh chun hondoh ding ahin tiuve. Hiti chun agahongdoh uvin ahile mithi ti jucha ti chu ahung longlha tho jeng uve. Chuin ahung jamdoh uvin train khat pa jong chu ahung kipatdoh tai. Suk kitipa hin achanu khat hi aholmo in train sunga chun ahol hol jenge. Ahinla achanu chu sepai lamkai khat toh hin nomtah in ana toukhom lhon e. Suk jong alunghang val behseh in achanu chu agakouvin ahile achanu chun koi nahi ham tin apa chu akihetmosah e. Hiche jeh chun sepai ho chun mi chom ahisah uvin, nang koi nahi a, mi kihouna nasuhpoi ham, najahcha lou ham tin aman tup jot uvin room sung khat in agahen uve. Hitia akihen nau room khat na chun pasal khat hi achangin ana um in ana kithing thing jenge. Chuin sepai pan jong koi nahi ham, hung kihei in tin alengkou chu agatham in ahile ahung kihei le jucha hon ana neh dan ahin. Jucha ho chu ahung lhaidoh uvin sepai ho chu attack ahin bol in ama chu athi pai pai e. Alangkhat na passenger khat pa chun train chunga jucha lhai gin ho ajah jeh chun atenggol chu ala in train chung chu asun lele jenge. Hitia asut lele laitah chun a ventilation chu ahin kisut khat in ahile ahung vangin jucha ho chu ahung kitang lhauvin mihem ho chu attack ahin bol uve. Hiche jucha ho chu mo jucha cha hitilouvin natna nei khat ahi jeh u chun hat jong hat thei lheh jeng uvin gang jong agang thei lheh jeng uve. Chule mihem ho jong chu attack abol uvin ana chai jah jah jeng jiuve. Hiti chun hiche cabin sunga chun tui longin ahung longlut tho jeng uvin mihem ho chu attack abol uvin ahin ne pan uvin mihem ho jong chu kihinsona dingin jamna thei thei in ahung jam pan tauve. Cabin bana um sepai ho jong chun ahin he in chutah le hiche jucha ho jong chu a cabin a cabin in alhailut uvin mihem ho chu attack ahin ban bol bol uve. Chule hiche jucha ho jong chu train ceiling a pat chun ahung pullha tho jeng uve. Alangkhat na Suk kitipa jong chu ahen nauva konin ahung kihinso nana in kot chu ahin kihondoh in ahung jamdoh nana e. Aman jong achate chu ahin kihol in chule cabin khat na chun ahung lut in hichea miho koma chun athilto ho chu asei in jucha hon attack abol ho chu asei in ahile koiman atahsan poi. Koi tahsan man a lah jucha pona kichai e tin anui uvin anui lih deh deh jeng uve. Chuin jucha ho chu ahung kitol uvin a room u chu attack ahin bol uve. Hitia totnopna nei ho jong chu atot ban laitah u chun jucha ho chu ahung kichom lut uvin amaho chu apet lih gam tauve. Hiti chun jucha ho chu tamtah train sunga chun akitol uvin tui lonin alon tho jeng uve. Ban nei chan akah kah mi ho chu attack abol uvin achal jeng jung jeng tauve. Hiti chun mipi ho jong chu ban nei chan ajam ajam jam jeng uve. Chuin sepai lamkai pa chun hitia hi ijam jam uva ahile boncha keiya ithi chai diu ahi, hijeh chun kot khah taute tiuvin ahung jam mo ho chu don louvin kot chu akhah tauve. Chuin sepai khat pa chun amaho compartment toh khat ho compartment chu agasukhen in khat ho chu adalha uve. Alangkhat na Suk kitipa jong chu dalha um ding phat chun train chunga chun ahung kaldoh in anadan hung kichom in khat langa chun ahung kichom galkai nana e. Hitia asohcha akigel vang u chun juchan apekhah ho chu natna sat athoh uvin ahung dammo pan kit uve. Chuin Suk kitipa chun, ken hiche hi alou adamna kahe e, kei hi medical department a natong kahi in, chule iche uva ahile station khat um ding, hiche chu kigamlhahna chu hospital khat um e, hichea chu alou imu thei uve tin mipi chu aseipeh e. Ahinla athusei chu anom loi, anom lou loi, adimset uvin akinah loi jeng uve. Adammo ho chun dam ding dei jeh chun kingah a lou chu gahol ding atiuvin ahinla, adamsel ho vang chun train jong chu ngah lou ding, lhai pai pai ding atiuve. Adeh deh a sepai army officer pa chun train jong hi ngah lou ding, lhai pai pai dingin asei e. Ahinla khat ho chu anop lou jeh chun ahung kiboi uvin meipum ahung kidoi to uve. Chuin khat hon jong army officer pa chu aman uvin, meipum a doi uvin, ikingah pa uva lou chu ilah pa lou uva ahile, nang jong nahinkho kichai ding ahitai tin aseipeh uvin ahile, army officer pa jong chu ahung nom tai. Hitia akinopto phat u chun adammo sese, infected sese chu room khat a atousah uvin ahi. Hitichun train jong chu aseinau station chu ahung lhungin lou la dingin ahung kinga tauve. Hitia lou gala ding u chun mi phabep khat hi ahung kilhengdoh uvin, chuin Suk kitipa jong chu lou ahet jeh chun ama jong chu apui uve. Chuin amaho jong city lah chu agalut tauvin ahile mi athip chet jenge. Hitichun lou umna hospital chu agahol uvin ahile mun khat na chun mithi tamtah kijam chap hen hun chu agamudoh tauve. Hitia lungdong tah a aum laitah u chun akom uva chun jucha tamtah chu agamudoh kit uve. Hiche jucha ho chu limna chun akise dimset jeng uvin ahi, ahinlah nisa chu athoh thei pouvin attack jong abol pouve. Hitichun amahon jong pelna thei thei in jucha ho chu ahin pel uvin, nisa lah chu ahin ho uvin hospital chu agahol uve. Hitia jucha ho apel laitah u chun van chu ahung thim in ahile, jucha ho jong chun nisa alep phat chun mihem ho chu attack ahin bol in ahin del uvin, mi khat pa chu ana chai kit uve. Amo chengse chu jamna thei thei a agajam uvin, insung khat a chun agajam lut tauve. Hiche insung a chun mi khat in belcha ahin kichoi in akigin lou pettah u chun mi khat pa chu alujang tah chu ahin jep peh e. Hiche mipa chu aji chate toh hilai mun a chu jamdohna ding hilouva kisel den u ahi. Chule achapa jong chu juchan apekha jeh a chu dammo a um ahi. Hitichun Suk kitipa chun ahung man tan in, Vo sopi, ipi dinga mi nachuti den hitam, khongai ta din tin ahung man tan e. Chuin Suk chun aseipeh in, Keiho hi juchan apekha ho jenna dinga lou hol a hung kahiuve. Hiche jeh chun neikithopi uvin, nachapa jong chu ijen dam diu ahi, tin ahile khatpa jong chu meisel a ahin kidet in hospital langa chun ahin pui uve. Khatpan jong aseipeh in, Thipchan a iche diu ahi, husa hung kijah popo uva ahile jucha hon attack eihin bol diu, iban thi gam diu ahi, tin aseipeh e. Hiche lai mun chu nisa vah jong alut lou jeh chun jucha chu atam dehset jenge. Alangkhat a train sunga ho chun lou hol a che ho hi ahinga khatcha hung kile lou diu ahitai, che taute tin asei uve. Ahinla anom loi, anom lou loi aum uvin, hitichun amaho jong chu ahung kipheng del kit uvin, an ho kikoina lah a chun ahung kidel doh kit tauve. Chuin nupi khat chu thipchan in compartment kot chu agahong in ahile, hichea kon chun jucha ho jong ahung lut uvin attack ahin bol uve. Hitichun phabep khat chu pamlang chun ajamdoh uvin, jucha hon athat uvin ana gam tauve. Alangkhat a Suk kitipa jong chun lou chu ahin mu in akipah lheh jenge. Hitia ahung doh got le ama jong amei ahin kilhahsah in ama jong chu ahung kikhai den e. Anoi langa chun jucha ho chu adim adoh in akise dim jeng uve. Chuin aman jong akikhaina a kon chun aloi ho chu lou chu alephei peh e. Ahinla akikhaina ahung boh phat chun amaho jong thi jam in ahung jam uvin, jucha hon jong anung u chu ahin del peh uve. Chuin pamlang gei chu anat in ahung jamdoh uvin, hichea kon chun jeep khat ahung kiheng lut uvin, railway station lang chu ahin jon uve. Hitia train umna mun chu agalhun leu, train a chun mi tamtah ana thi uvin, amaho chu alung adong lheh jeng uve. Ahinla train sunga chun mi phabep khat hi kitup chan in ana um uvin, hichea chun Suk chate ho chu ajauvin, Suk jong chu akitai lheh jenge. Hitichun van jong chu ahung lep pan in, jucha ho chu ahung lhaidoh pan tauve. Hitichun khat hon jong gangchel in train chu astart uvin ahung lhai tauvin ahile, hichea kaldoh man jou lou mi khat pa chu jucha hon ana chai hel kit tauve. Chuin Suk kitipa chun train sunga juchan apekha ho ana ho chu lou aban kap kap soh kei e. Ahinla hitia lungmong sela chomkhat ahung lhai leu, hiche train lampi a track a chun train se ho compartment khat hin lampi hi ana block kha tai. Chuphat chun amaho jong akum soh kei uvin, hiche lampi ting chu akitho uvin agason uve. Hitia asot jing lai pettah u chun jucha ho chu ahon hon in ahung kitol uvin, aumnau chu ahin nai tel tul jeng tauve. Hitia asotdoh kah uva jucha hon ahin del phah diu phat chun mi khat pa hin bomb tamtah apo in phailei leng chun agalhai phei in, jucha ho chu agating in, jucha hon ahin bop phat chun aman jong abomb chu apo keh san ahile, jucha ho tah chun apo keh tha in, jucha ho chu tamtah agam soh kei uve. Hiche kah chun vangphatpi chun lampi ting chu ahin kisotdoh uve. Ahinla hiche train track chu mun chom meh khat a akihei in lampi jong aga um tapoi. Chuin Suk kitipa chu agalhai jel in hiche track chu alampi chu agakhel e. Hiche train alhaidoh sung kahse chun Suk kitipa chun a lever chu atuh den den jenge. Hitia train alhaidoh jou jou chun aman jong train nunga kivoldoh ding chun train nung chu ahin del e. Chule ama nunga chun jucha ho chun ama chu ahon hon in ahin del kit uve. Hitichun aman jong train nung chu hadel in adel in ahile, achate toh chun akhutna chun akituh man in ahinla akaldoh man tapon, atha alhahsam jeh chun alhaibut tapoi. Achate ho chun train hi kham uvin tia iti asei vang u chun apa chu anom pon, train kham hih uvin tin asei. Hitichun Suk jong ading den in achate chu agalvet e. Alangkhat a achate hon jong apa chu akap uvin akap dih dih jeng uve. Chu in achaina dingin Suk chun achate chu bye bye abol in, chu in jucha ho chun ahin delpha uvin athat pai pai tauve. Alangkhat a achaten jong apa chu ave uvin lainat in akap uvin akikhen tauve. Chuin achanu aneopa chun anaopa chu apom in, apan ani phone ho chu ageldoh in lainat in abonchauvin hitichun atouvin athusim jong hung kichai pai pai tai. Hello loite ho, aboncha lunglut tah in nahin vet jeh in kipa thu kahin sei e. Subscribe nabol nailou le lungset tah in subscribe hin bol in lang, chule abol soh hon jong lungset tah in share, like hin bol jing din kahin tem e. Aban video a kimu kit kah diuvin ani damsel cheh tauvin. Bye.